فاتحة. Дала гечдойла. Дала гечдойла. Дала гечдойла. Дала гечдойла. Дала гечдойла. Дала гечдойла. Ши сохьта ваьхча. Дукха чекхдала. Дукха чекхдала. فاتحة. اللهم صل على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хир волу Дела шен дуьхьа, Дела езарца вай дина хилла зуькар хир болуш болу мел, ладоьгӀучул ладогӀар дикин ойлан хир болуш болу мел. Веза хир волу Дала халкъе дин кхайкхо вайтина хир волу сий долчу Дела элчан Мухьаммад пайхамар белла. Дела элчан доьдуш асхьабаш белла вай. Дела элчан хитбе баьккхина вешан устаз, гӀовс волчу Ӏавдина белла вай, гӀовс волчу Велина белла вай. Ӏавдин да-нана доьдуш, Ӏавдин цӀий дохур белла вай. Дела элчан дера охьабогӀуш хилла болчу меттигаш эвлаяаш, шайхаш, тӀарикъат деш устаз белла вай. Дела элчан устаз Ӏавдин каро дуьнен чу Дела ахирте везачу вешан бусалба вешин барван син сов. Салман белла вай, Шерпуддина белла вай. Дела шен дехьа Бадруддина белла, Лайлана белла, Хижана белла вай. Ош вар саш болчу хӀокху дуьнен чу Дела эхирте везина хир болчу якъан бала кхача луъу долчу хетте, баккхий кегий, Ой, бохкуш телефон. Ала дер сабин веш, массари дайш дарош, важа дижан доьзуш белла вай. Дела хайхел, Дела дин орцунна белла вай. Дела цхьаъ веш, и Дела элча бакъ веш, устазаш къобал беш, бусалба дин цӀинкан вай, дуьнен чуьра эхирте везина хир болчу элчан умматах болчу бусалба нахана Дела дуьхьа массарна белла вай. Везан Дала ешчаг тӀе меттот, бай меттот, къобал бай и мел, барвани цаг тӀакхаш беа. Балехь валахь везан Дела, балехь хьалха а дершехь лакхвах хьайн къинхетам беа. Оцу барванах, везан Дела, хьайн дуьхьал дора, тхуна гечдай къинтӀера вала. Ӏарби Ӏажа, амин. Хьалаца, хьалаца. آمين. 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 الفاتحة. غير المغضوب Амин. Амин. Дала дикан бекхам бо, дика, дика зуькар хили. Кху барон бакъдерг хьахдар ша гӀийла стаг вара, ша диканехь вонехь метта езаш стаг вара. Дела реза хуьлда шуна. Дала декъал войла, сагӀа Дала къобал дойла. Вахча дӀанисур, нисур ду, доцу дехьаш ду, ба. Вай кхана ца дахьар ду, лама ула кхари буьйса и, пӀераскан буьйса и хуьлу и. Среда, четверг, оцу шинне буьйсина цу хене ваьлларг, и Байсагоров Ахьмад велчахь, царгахь зуькарехь хила дезаш ду вай. ХӀинца хаза вокхара ма-аллара, вокхачу нислуш верг, вокхачу нислур ву, ца хууш верг, хьан даьлла шух чохь хьан да битина вуьш долу дехьа шу дан дӀагӀур ву. Дала гечдойла, Дала декъал войла. Дала сагӀа къобал дойла. Вай сиццалетта хӀинца. Вай сиццалетта. Алло. Вистхуьйтур вац. Алло, цигара йоккхуш вай. Кхузахь дакъа луш хилла, хаийта дезаш ма ду. Дала сагӀа къобал дойла. Дала декъал войла. Амин. Амин. Дала гешт.